Hebrew mite henga lekhathot bung 6 chang 1. Chuti ahi jeh chun Christa thuhil kipatna api lamdon talouvin, chule natoh thisa a kona lunghei le Pathen tahsan, chang 2, baptize chan got chom chom, chule khutngap a thisa ho hindoh kit, chule tonsot thutan vaihom thudol lam thuhilna bulphut kit talouvin, pilhinna lam dela masotna dingin kihabol u hite. Chang 3. Chule Pathen in eiphatsah uva ahile, hiche bou chu ibol dingu ahi. Chang 4. Ajeh chu khatvei khovah changsa ho chun van thilpeh chu atepkha tauvin, Lhagao Theng changa ahi tauvin. Chang 5. Chule Pathen thu ngei le khonunga hung soh ding thilbol theina chu atepkhasa ahi tauvin. Chang 6. Amaho chu alhuh tauva ahile, alungheina dinguva semphat thah thei hoi ahipouve. Ajeh chu amahon Pathen Chapa chu ama tuma thingpela khenbeh kit ahiuvin, chule lhangphong tah a taipongin aumsah jiuve. Chang 7. Ajeh chu leiset in achunga jujing gotwi tintang ana dona, adinga lei kigitpeh ho dinga nehdol anche louhing apensah ahin, hiche leiset chu Pathen a konin phattheina achangin ahi. Chang 8. Ahin lingphung le hamling nei apendoh vangle, hichu panna bei ahin, chule sapset anaijin akhonna chu meiya govam ahi. Thonlou kinepna. Chang 9. Ahin deitah teho, chuta kasei vangun, nangho umchan chu hiti sanga phajo le huhhinga umna toh kithokhom hin kagingcha lheh jengui. Chang 10. Ijeh ham itile, nanghon mithengte nana jen leu ahitan, tun jong najen leuvin, hiche Pathen min lama natohgim nau le ngailutna kilanga nalhanau Pathen in asuhmil ding chu ama chutobanga chondih lou ahipoi. 11. Chule akhonni geiya kinepna chamkim kichen tah chu mu dingin nahapan ngai bang u chun hapan cheh un. 12. Thase louvin tahsan le thohhat vanga thutep munlou ho chu amaho chonnung chu jui cheh leu chun kalung u ahi. Pathen thutep thonlou. 13. Pathen in Abraham athutep chun kihahselna ding ama sanga lenjo aumlou jeh in ama changin akihahselin. 14. Thonlouva keiman nangma phatthei kaboh ding nahi, chule pun jong kapunsah ding nahi, ati. 15. Hitichun aman angahhat athohhat jeh in thutep ga chu amutan ahi. 16. Ijeh inem itile mihon ama sanga chungnungjo chu kihahselna a aneijiu ahi. Chule thu kichehna dinga kihahsel u chu akinelnau jouse kichaina ahi. 17. Chutobanga chu Pathen in athutep goulou ding ho chu alungngaito longlou ahi chu nasacheh tah a vetsah ding lung agotna kihahsel chu apalaisah ahi. 18. Pathen jouhoi ahilouna kikhel lou thil ni vanga eiho kihuhdohna dinga imasang uva um kinepna kikoi chu tuh dinga lhaiya eihon kitilkhouna nasatah ineina dinguva abol ahi. 19. Hiche kinepna chu hinna thihat aiya ineiu ahi. Hichu kichen tah, det tah ahin, chule pondal sunglam geiya lut ahi. 20. Hikom muna chu Jesu ana masa a Melchizedek umchan dungjuiya tonsot thempu chungnung hia eiho dinga ana lut masa ahitai. Pathen in athu ngailou jouse dingin phatthei eibohpeh tauhen.